Natukad ti Basol. Ti napalabas, nagsangsangit ni Dagimay gapu ta kayatnan a pumanawda ken ni Dinggas idiay happy house ni Astor nga amoda, ket agyandan iti ginatang ni Dinggas a balayda. Ngem awan naisungbat ni Dinggas no di ti panagsennaayna. Kabayatanna, insingasing met ni Lakay Amancio nga ipudno koma ni Ligaya ken ni Boy nga isu ni Franco nga anakna. Ta kayatna pay a makita ti pamilia ti anakna a naragsak, sakbay koma a pumusay. Iti sabali a bangir, napan da Arson ken Boy iti balay ni Donna, ta kasarita koma ni Boy, ngem saanda a nakasarita gapu ta nakaturog. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol! Wen, Arson! Agsublikayo laengen iti sabali a gundaway. Ngamin, nakaturog pay laeng ti amok a mangmangkik. Sige ngarud. Wen gayam. Agyamankami, a. No di gapu kenka, saanmi a naispal ni Joy. Awan aniamanna, Arson. Saanko ngamin a kanunongan ti aramid ti mangmangkik nga amok. Nasayaatka a tao, Sonia. Dumtengto ti gundaway a pagyamanannaka ni Joy. Ay na, Arson. Uray kastoyak laeng a tao. Ngem diak kanunongan ti dakes nga aramid. Wen a, nasayaat dayta. Sige, inkamin. Sige. Ania met ta kaduamon a barbasan? Ta di man lagsao. Saanmon nga italtalek. Sige, inkamin. Saanen a nasken a kasaritak ni Donna, Arson. Nagbabawikan? Wen. Saan gayam a maiparban. Sige, sika ti makaammo. Ngem makatulong kenka ni Donna tapno nalaklaka a makitata da Jonas. Saanen a nasken. Sige, sika ti makaammo. Umayka. Agpagnapagnata. Bareng masalawta da Bigman wenno da Jonas. Mannipdut dagidiay. Isu a sigurado nga addada ditoy. Dakayo amin nga agtrabtrabaho ditoy plantasionko, dumngegkayo iti ibagak. Iti amin a gundaway, kayatko a nakasaganakayo amin. Gapu ta adda mangriribuk kadatayo. Adda immawag kaniak a bombaenna ti happy house no diak ited ti kidkiddawen a dakkel a gatad. Isu nga agsaganakayo. No adda madlawyo a sabali ti tignayna, kemmegenyo a dagus. Nalawag! Wen, Amo! Ken ballagankayo amin, a? Didak gandaten a kalabanen, ta saanak a bumdeng a mangpatay kadakayo. Isu nga ti aramidenyo, agbalinkayo a napudno kaniak nga amoyo. Wen, Amo! Nasayaat no kasta. Sige, ituloyyon ti agtrabaho. Nasayaat ta immayka ditoy dagusko, Dinggas. Adda parikutko. Ania dayta? Kayat ni Tatang nga ipudnotayon ti agpayso ken ni Boy. Ha? Kayatna kano a makita a naragsak ti pamiliak, sakbay a pumusay. Ania? Pampanunotek ngamin ti mabalin nga ibunga ti amin, Dinggas. Kinapudnona, adda met pagparparikutak, Ligaya. Ha? Isu nga immayak, ta denggek met ti kapanunotam. Ania dayta? Kayat ni Dagimay a pumanawkamin idiay happy house ni Astor. Ha? Ngem no kasta ti aramidenmi, amangan no agpeggadkami. Dinggas. Ken maysa, pampanunotek dagiti tattao idiay plantasion. Amangan no madaksanda iti ipapanawmi. Ta sigurado, isuda ti pangidas-alan ni Amo iti pungtotna kadakami. Amangan no paltoganna ida. Posible dayta. gapu ta nagdakes ni Astor. Saan met ngarud a kayat ni Dagimay ti pumanaw nga agmaymaysa. Ti kayatna, pumanawkami a dua. Nalabit a nauman ni Dagimay iti panagserbina iti dakes a tao. Wen, Ligaya, kasta ti kunana. Ti kayatna, agbiagkami koma met a daytay awan ti pagbutbutnganna. Daytay naragsakkami kano. Dinggas. Ay. Ti makunak. Sige. Pumanawkayon idiay happy house ni Astor. Ha? Wen, Dinggas. Ket umadayo pay laeng ni Dagimay. Iti kasta, saan a mairaman iti kanito ti parikut. Mabalin a makigiddan kada Joy ken Adeline a mapan idiay lugarmi. Wen, kasta met ti kayatko a mapasamak. Ket sapay la koma ta umannugot ni Dagimay. Ket ti maipapan iti parikutmo, Ligaya, sige. Ipudnom ken ni Boy nga isu ni Franco nga anakmo. Ha? Patgam ti kiddaw ni Tata Amancio. Lakayen ni Tata Amancio. Ket kayatna a naragsak sakbay ti ipupusayna. Nga uray atiddog pay met ti biagna. Dinggas. Agtungpalka iti kayat ti amam, Ligaya. Ne, addakayo met gayam ditoy ab-abanganmi a balayyo, Tata Makoy. Wen, adda kaniak ti maysa a tulbek, Barok. Ammok a marabiiankayo manen, isu nga immayak. Umayyo alaen ti sabon, arina, ken baking, Tata? Wen, Arski. He? Nagalasen ta naganmo. Kasla nagan ti manglimlimaw. Kasta lattan ti ibagbagayo, Tata. Wen gayam, nakalutoakon. Ania? Nakalutokayon, Tata? Wen, Bong. Imbag pay ti naganmo, ta bagaymo. Ha? Agyamanak, Tata. Ala, yagyaon ta impagatangko, ta innakon. Mangankayonto metten. Agsasangotayo ngaruden a mangan, Tata. Ha? Wen a. Ay na. Sige, kayatko a. Naimas ti linutok a sidaen. Ta napanak nagbanniit idiay karayan. Sige, Tata. Mangantayo pay ngarud, sakbay nga agawidkayo. Sadino ngarud ngata ayan ni Boy, Dinggas? Kasano nga maipudnotayo ti kinapudno no awan met? Sapulek ni Boy. Dinggas, baka saannakon nga pagan-ano ni Boy nga inana no maammoanna nga ni Ligaya ti pudno nga inana. Dika agsangit a kasta, Dagimay. Ammom met a saan a kasta ni Boy. Ipatpategnaka nga inana. Ammom dayta. Dinggas. Madi kadi ti riknam a maammoan ni Boy ti kinapudno? Saan met ketdi a. Ngem baka saannakton nga pagan-ano ni Boy. Dika agpanunot iti kasta. Dinggas. Anakta ni Boy. Ket saannata a tallikudan nga uray maammoanna ti kinapudno a ni Ligaya ti inana. Sapay koma ngarud a ta kasta. Alan, Dagimay. Maturogtan. Ta masapaak a rummuar inton bigat. Sapulek ni Boy. Sige ngarud, maturogtan, Dinggas. Joy, anak, saan kadi nga imbaga kenka ni Boy no sadino ti pagnanaedanna? Saan, Nanang. Dinamagko dayta kenkuana. Ngem kunana a saanen a nasken a maammoak. Kasta ti kunana? Wen, nanang. Ket ti kunana, agsardengak pay laeng kano nga agtrabaho idiay ospital tapno mailiklikak iti peggad. Nagsayaat la unay ni Boy. Ket kayatko a maammuan no sadino ti pagnanaedanda. Maysa laeng ti ammok a mabalin a pakakitaantayo kenkuana, nanang. Idiay simbaan. Ha? Amangan no mapanda makimisa inton Domingo. Barang makitayo idiay. Sapay koma ngarud ta kasta. O, sige, Joy. Maturogkayon, ta innakon. Ha? Ay ngem, rabiin, nanang. Maturogkayo ditoyen. Itinto laengen sabali a gundaway, Joy. Sige, agpakadaakon. Mapanak iti kalapaw ni Arson. Bareng idiay ti ayanda ita. Ay, sapay koma nga agpayso, ta addada idiay. Nasken a makasaritak ni Boy. Adda ita. Nagangtakon ti pagsilawan. Awanda ditoy. Mangkitaak laengen iti papel a mabalin a pagsuratak. Daytoy. Mabalin daytoyen. Ngem awan met lapis wenno bolpen. Mangkalkalak. Ne, adda kahon a bassit. Lukatak dayta. Agyamanak. Adda bolpen ditoy. Mangibatiak iti surat para ken ni Boy. Bareng maisar-ong ditoy ket mabasana. Adtoyen ti kapem, amo. Sige, agkapekan. Ayan ni Dinggas? Rimmuar, amo. Nasapa nga rimmuar. Adda la ginatangna idiay sentro. Apay kadi a kanayon ti ipapanna idiay sentro? Ay, gumatang kano iti agasko. Awan la ket dayta ti rasonmo. Ibagam man kaniak ti pudno, Dagimay. Adda kadi ar-aramiden ni Dinggas a diak ammo? Awan! Ania koma ngay ti ar-aramidenna nga madi? Ibagam kaniak ti pudno. No dimo ibaga, paltogankan. Ha? Ha? Kayatmo ta ipaltogko dita ulom daytoy, a? Ha? Ay, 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 paltog. Ay, ay, uray idtoy terasa, iggemmo ti paltogmo, amo? Wen, gapu ta nasken a nakasaganaak. Ngamin, adda kas kadakayo a traidor. Ay, amo! Ay! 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 Inkasam ti paltogmo! Ita, Dagimay. Ibagam kaniak ti pudno. Ania ti rason no apay a napan ni Dinggas idiay sentro? No dimo ibaga ti pudno, paltoganka. Ay, saan? Saan, amo? Saanmo nga iputok dayta paltogmo, a? Pangngaasim! Dika aglibak. Ibagam ti agpayso. Ken dimo gamden ti lumaban ta saanka a kailalaan. Amo! Ibagam ti pudno! Diak ammo, amo! Ay, gumatang gayam iti agasko! Bilanganka iti tallo. Kalpasan ti tallo a bilang, no dika pay la nagpudno, matayka. Maysa. Ay, amo! Dua. Ay, amo! Tallo. Wen, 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 amo! Wen, wen, wen! Ania ti wen? Ibagakon ti pudno! Napan a sinapul ni Boy! Dayta ti pudno, amo! Napan a sinapul ni Boy! No kasta, saan a pudno a natay ni Boy. Saan? Saan, amo? Umaykan! Anay! Guyguyodenak matanan! Ay! Sumurotka kaniak! Amo! Anay! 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 Ti tangayko! Ay! Sumurotka! Ay! Ay, amo! Rukatanak itoy! Ay na! Dinak irakan itoy, amo! Adi pay madadal ti kinapintasko itoy! Aguyong! Ay, amo! Ay, amo! Aya nga ipatpategko iti mano nga tawen! Pinagserserbiak iti mano nga tawen! Ngem ditoyakon nga bimmakat. Gapu ta nagserbiak iti napudno. Ngem apay ngay nga kastoy ti inaramidna kaniak? Hoy! Sumardengkan! Ay, amo, amo, Astor, nga ipatpategko nga amo. Natar ken naguapo. Ngem apay ngay nga inrakatnak itoy? Uy, ngem sige, matayak laengen. Gapu ta awan serbik iti amok nga naguapo. Dika sumanao dita, Dagimay. Kasta ti rumbeng kenka, gapu ta nagulbodka kaniak. Imbagam a natay ken naitanemen ni Boy. Ngem sibibiag met gayam. Amo, ania aya ti kayatmo nga mapasamak ken ni Boy? Kayatmo nga talaga nga matay ni Boy? Ay, idi ubing a bassit ni Boy, nagmayat ti panagkadkaduayo. Nga kasla ag-amakayo. Uray nauyongka kenkuana ngem ammok nga napateg ni Boy kenka. Ket idi dakkelan, inggatangam pay ti kotsena. Ania ti sasawem? Amo, Astor, rukatannak itoyen. Tati, nabannogakon! Ditam! Dusam dayta nga ulbod. Kasta pay, no saankami nga nagulbod, baka pinataymo ni Boy. Awan basol ni Boy kenka, amo. Saanna nga pakabasolan ti saan nga agtungpal kenka. Ta dakes ti ipapaaramidmo kenkuana. Sadino ita ti ayan ni Boy? Diak ammo, amo. Isu nga mapan sapsapulan ni Dinggas. Ta idi napaltogan ket nagpukaw. Saan nga natay. Oh. Alan, amo, rukatannak itoy. Madadael ti pintasko no kastoy laeng. Aguyongka talaga. Sige na, amo, rukatannak itoy. Sorry, a, no nagulbodak. Ngamin, pagsayaatan met ni Boy no apay nga nagulbodak. Saanko nga anak ni Boy ngem impategko iti perperme. Ay, ay. Ditam! Dusam dayta. Ditakan! Ay, amo! Ay! Dinak panawanen toy! Rukatannak itoy, amo! Amo! Dinggas! Ditoy! Addaak itoy! Umayka itoy! Dagimay! Sige, Dinggas! Rukatannak itoyen! Naktanganakon! Apay a nakarakedka ditoy? Inrakednak ni amo. Ania? Saankan nga agunget. Sige, rukatannak itoyen. Mabiit laeng. Oh, adda ita. Narukatankan. Mawawak. Kayatko ti uminum. Nagdakes ni amo. Saan a mabalin daytoy nga inaramidna kenka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Jun Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Katukad ti Basol!